La palabra pregunta y se contesta. ¿Tiene alas o se mete en los túneles? Se desprende de la boca que habla y se desliza en la oreja hasta el tímpano. La palabra es tan libre que da pánico. Divulga los secretos sin aviso e inventa la oración de los ateos. Es el poder y no es el poder del alma, y el hueso de los himnos que hacen patria. La palabra es un callejón de suertes y el registro de ausencias no queridas. Puede sobrevivir al horizonte y al que la armó cuando era pensamiento. Puede ser como un perro o como un niño y embadurnar de rojo la memoria. Puede salir de casa en silencio y regresar con el morral vacío. La palabra es correo del amor, pero también es arrabal del odio. Golpea en las ventanas si diluvia, y el corazón le abre los postigos. Y ya que la palabra besa y muerde, mejor la devolvemos al futuro.